Sanibonani molweni, ndiyanamkela ku-TV ngesiXhosa. Umile ke umbuzo kuSibongile nokuthi makaqhubeke athethe kaloku le nto ayithethayo njengoba enguSibs noba nguSibs ke ngoku. UKwenzo kuye wangenelela ke xa caba abazali bammele kuthiwa thethe. Wathi ke uyacela bayeke ukufakela uSibongile ipressure. Bathe ke besazama kuphendulana ke bebodwa uKwenzo nabazali. uSibongile wavele wathi ndithanda uKwenzo. Baye beyebeza kabazali bejongana, unjengaye wathi uthini? Wathi ndithanda uKwenzo. Lapho akancumanga ke uKwenzo uchaze ke. UPhetheni uthe wena Sibongile oko undenza isidengelo ngexesha eli. Weza apha uthi uzofuna umsebenzi kanti yazazi uzofuna unyana wam. uSibongile uthe ayonyani leyo. NoKwenzo ungenelelo ke ethi uSibongile akenzi maqhinga apha, ndiyamthanda nam. Didikiwe kukufihla. Unjengaye uthe aninantloni nina. UPhetheni ubuze uba wena ke Sibongile uzoqhubeka usebenze kanjani apha sowumosha kangaka. uSibongile uthe andinawukwazi, ayinoba ngumbono omhle ukuba ndiqhubeke ndisebenze apha emva kwayo yonke le nto seyenzekile. uKwenzo ubaxelele ke uba if thina noSibongile siba nengxaki sizozibona phambili uba senza njani, sizobambisana sobayi-2. uSibongile uthe uyakhwitha, ngeke aqhubeke ukusebenza kwaDlamini, bavele bangazi noba mabathini oPhetheni nonjengaye. Nankoko uSibongile ekamereni yakhe uyapakisha into zakhe, uNomfundo noMamV bame phezu kwakhe bayamcenga into yoba makangahambi. Bamxelela into yoba uzawushiya umsebenzi ngenxa yomfana ngenxa kankwenzo. Uthe ke uyazi uba bangabantu abadala and bazama ukumcebisa, but ke ingqondo yakhe naseyenzile ngeke bese bamtshintsha kulena into. Bambuzela ngamaphupha akhe ke wathi vele umuntu onendaba namaphupha am apha kuKwenzo, and vele ukuza kwam apha kungoba ndandingenayo imali yokurejista eyunivesithi, azange ndifune ukuba yimaid mna. Wathi uyopakisha iimpahla zakhe ezijula phakathi. Bambuze ngeplani yakhe ke uthe uyahamba uyohlala kwaKwenzo, akazuya kwenye indawo. uMamV umbuze uba vele wena uplane ukuba uzochitha imizi yabantu umthetho wakho. Uthe ke usisi akachithi kwamizi yabantu, yena wenza into efanele into yoba ayenze and yena akajiki kule nto ayenzayo. Gqibile ke uSibongile upakisha into zakhe wabe sehamba ke waya kuPhetheni. Ufikele kuPhetheni nonjengaye bezihlalele lounge apho efike ephethe iibags ezocela indlela. Bebothukile ke kufike noKwenzeni omcele ukuba angahambi. Umcenge wamcenga ethi nje ndiyakucela, wabangacela nomamakhe bawucela acela uSibongile angahambi. uPhetheni uvele wajonga le wangathi akamvu Wenzeni buyathetha. uSibongile umxelele ke uWenzeni uba sendidisayidile ngeke ndikwazi ukuqhubeka ndihlale apha. uPhetheni ke ude waphakama ke wazincama nonjengaye wambuza uba ushona ngale nto uyenzayo Sibongile. Nonjengaye umbuzile uba uyicingile nale nto and yintoni ezolandela, nokuba yintoni ezolandela after yonke le nto. Kuvele kwafika uKwenzo esesithi sekwanele, bona sebeyithathile i-decision and abajiki. Watsho ethi okwenu nje kukwamkela. Watsho ethi masihambe Sibongile. uSibongile ubulele ke kubo ngayo yonke into abamenzele yona ngokumpha uphahla nothando kunye nomsebenzi. Watsho ethi ke nisale kakuhle. Baphuma ke uPhetheni ukhwaze uKwenzo, umkhwaze wancama unjengaye engakwazi noba makathini, wazama ukukuthulisa uWenzeni. Bafikile ke hotele. uSibongile ebuze uKwenzo uba what if le nto siyenzayo yimistake, what if abantu ba-right. uKwenzo uthe into ebalulekile kukuba thina soyi-2 masibambisane and siyathandana futhi. uSibongile ethe iwari yakhe kukuba akasahlali nakwaDlamini. uKwenzo wena uvele wamkhumbuza into yoba khawujonge around you, iphelile ngokwexesha lokudlala undize, ndim nawe ngoku abantu abalapha. uSibongile ke besehleka noko uthe vele xa ndinawe ndihleli ndiziva ndingcono. uKwenzo uthe ingoba mna kaloku ndiphethe wena nawe uphethe mna. Watsho ethi masizame into yokutya, ndilambile ndingatya nditsho umntu. Bengasakhophozi ke uSibongile, sewukwenzeke uye wathatha imenyu beza-order ke ukutya kwabo. Udeliwe ukwakhe ureceive call kaPhetheni efowuna phofu evutha uPhetheni embuza uba wawungathanga uba lo mntana uzomgada na. uSibongile ngoku seyenze into ezininzi, semoshe yonke into. Ubaleke nomntanam, umoshe umtshato kaNomalanga, wayeka nomsebenzi. Ebengakholwa ke udeliwe engazi noba athini. Ubuze uba ushona ngale nto ngoba uSibongile ngeke adenze into enje. uPhetheni uthe ndithe wawungatshongo noba uzomgada. Uthe ke
Ucima ningajokhelani ngento engaka enjena. Ushiyeke efa intloko ke udeliwe ethi kodwa Sibongile wenzeni? Wenzeni Nkosi yam? Sibongile go nendoda. Asazi kuba uzoyithatha phatha kanjani ke ujangase xa enova into enjena. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.